Stand easy. Hingke tak final thanglaisinai. Jotono tiyar wngbaidi. Front! Attention! Hingke tabuk madam, chini foundation day ni chajino chini founder soknai tei bono loge rwnai chini advisor chairman Darun, Sir Ranjit. Salute! Down! Hingkhe tabuk chini rwchapmung rwchapnai rok banani mungwi rwchapnai rok chini Foundation Day ni salno twi chini bana tisamani chini chobani rwchapmung rwchapnai rok tiyar wngwi rwchap. Phaidi takhurok, phaidi bukhurok, phaidi takhurok, phaidi bukhurok. Chini banano chwng tisanai, chwng si tisanai, chwng si tisanai, chwng si tisanai. Phaidi takhurok, phaidi bukhurok, phaidi takhurok. bukhukrok. Chini banano chwng tisanai, chwng si tisanai, chwng si tisanai, chwng si tisanai. Desani chakri chwng sai phaikha, chwng tabuk le sichakha. Chini hano narwkni bagwi chwng TPF bachakha, bachakha. Desani chakri chwng sai phaikha, chwng tabuk le sichakha. Chini hano narwkni bagwi chwng TPF bachakha, bachakha. Buini sal bai, buini hor bai, buini tola o tangliya. Chini hano narwkni bagwi chwng tabuk le kiriya. Buini sal bai, buini hor bai, buini tola o tangliya. Chini hano narwkni bagwi chwng tabuk le kiriya. Chwng achaimani chini ha, chwng narwkni nango, chwng narwkni nango. Chwng achaimani chini ha, chwng narwkni nango, chwng narwkni nango. Phaidi takhurok, phaidi bukhurok, phaidi takhurok, phaidi bukhurok. Chini banano chwng tisanai, chwng si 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 tisanai. Stand easy. Chwng tabuk stand easy wngwi jotono tiyar tongbaidi, chwng attention wngmani jorao madam oroni ongkhorwi kaisa side o phaiwi chini banani marino twi kok sanai. Hwnkhe joto tiyar wngbaidi. Front! Attention! Hwnkhe madam tong boni jagao bo thangnai. Stand easy. Tabuk chwng banani marino khwnalainai. Jotono phung kaham. Phung kaham. Phung kaham. Phung kaham. Tini TPF bachaimani bisi 7, 7 years complete wngmani sal. O salo chwng jotono tini TPF ni head office o, o salno chwng borom rwgwi observe khlai tongo, palaiwi tongo, yachaklaiwi tongo. Tinini o salo o Tripura hasteni joto hani bwsa, o hani bwsa chwng joto thansa, hano hamjaknai, dophano hamjaknai rokni thanigo tini chwng kaisa message rwphigo, muito khlai rwphigo, Foundation Day TPF bachaimani sal, Tripura hani yoksama sal, mwnakni tei waisa pohor phaiphimani sal, khorang thwijakni khorang tisamani sal, Tripura ha 70 years romwi o ha chini ha hwnwi kebo khorang tisayano tei waisa kwplai khlaigwi khorang songsamani sal wngkha tinini Foundation Day. Oboni bagwi tinini Foundation Day o chwng tini bana tisabaimani ulo chwng tini o banani bebak meaning no kaham khe chwng silainai. O meaning twma bo chwngno phunuk, o meaning twma bo chwngno lama guide khai. Oro chwng nugo puila kwchak, o flag o chwng nugo puila kwchak, tolao chwng naidi kwchak puila. Kwchak bai twma chwng si, kwchak bai kwbangma meaning tongo. TPF bo meaning no jotoni sai priority rw. Hwnkhe kwchak hwnkhe choba, kwchakni mari hwnkhe kwtwi, kwchakni mari hwnkhe kwbwi, kwchakni mari hwnkhe kwplai, kwchakni mari hwnkhe sacrifice. Aboni bagwino o kwchak choba, choba khainai, ha tei dophani bagwi sacrifice khainai, ha tei dophani bagwi choba khainai, choba khaigwi kwplai wngnai motha tei o dopha hwnwi sinijaknai ni marino o kwchakni symbol. Aboni bagwi chwng puila kwchakno stand khaiwi chini sakao kuphur, boni pore sakao kali rok, blue color. Hwnkhe chwng tak sai mankha kwchak bai chwng chini choba, kwchak bai khe chini sacrifice, kwchak bai khe chini kwplai mari, o chobani mari. Aboni bagwi TPF wngkha ha tei dophani bagwi choba khainai motha. Obo nukma bai chwng sai mano, TPF hwnkhe choba khainai motha, chobano kiriya motha, chobago chengya motha wngkha TPF, Tripura People's Front. Boni sakao chwng nugo kuphur. Kuphur bai chwng tamo saiman? Kuphur wngkha kwbwi, truth. Kuphur wngkha peace symbol. TPF ni thani kwbwi tongo, TPF ni thani o honesty tongo, TPF ni thani o khakchangma, tong kwchang. Kuno walai, bulai, toklai, illegal act chini TPF ni samung ni bisingo kwrwi. Aboni bagwi TPF wngkha saksa kwthar, kwbwi tei tong kwchang, peace symbol wngkha. Tamo kuphur. Kuphur ni saka o twma wngkha hwnkhe blue. Blue bai twma bujo? Blue bai chwng bujogo. Blue hwnkhe belai khe powerful. Blue hwnkhe powerful. Boni shokti paiphlaiya. Boni shokti thwiphlaiya. Bo wngkha kwplai shokti. Chephlaiya shokti. Abo wngkha tamni blue. Aboni bagwino TPF kechen gosiya, bokhorok komya, surrender khaya, compromise khaya motha. Aboni bagwino boni power, boni shokti paiphlaiya tei limited kwrwi boni bebak bo samung je tangmani aro je nangmani sak boni shoktino bo pochoi khainani bagwi ready ba tayar tongmani kokno blue. Aboni bagwino blue chini o TPF no o kokno sago, TPF ni o message no rogo, o motha wngkha kiriya, uklogo soya, choba yakarya, kwplai bwkha tei chini bebak shokti tongma bai chwng chini naharmungno chwng sokwi-nai, abono chini blue ni symbol. Oro kwcharono chwng nugo, o kwcharo chwng nukha Tripura map, Tripura map, Tripura map hwnkhe to chini achaimani ha geographical area ni boni map. A jaga o bai nwnwi lion kainwi, mayung mangrok singho hwnwi kainwi chwng romwi tongjak nugo. Aro saka o tei kaisa nukphaigo seven star, seven star chwng nugo. Seven star no bahai khe chwng nuk wngkha hwnkhe kaisa mukul hai khlaiwi achugwi saka o tongo. Aboni meaning khe twma? Ha map symbol o chwng kwcharo nukha chini Tripura map, o ha kha Tripura. TPF twmani bagwi achai khe Tipra hani bagwi, Tipra hano rokha khainani bagwi, Tipra ha kusung kusung o dopha sak baithang twidulwi phaimani, bokhorok bonya khlai sak baithang o hano twitherwi phaimani, bono chwng twitherwino juge juge jeswk phano, hani raida age, rajtontro, tabok gonotontro, ulo jepha tontro phaithwng, phaiphano o hani bwsano o hani nokphang khe twitherwi thangnani bagwi chwng o hano save khaiwi rokha khai tongo, soinik wngwi sengkrak wngwi singho hai khlaiwi TPF choba khai tongo. Aboni bagwino o map no singho mangnwi khlaiwi Tripura map no save khaijak tei guard khaijak khlaiwi chini oro symbol o chwng nugo. Aro bisingo chwng teibo nugo saka o seven star. Seven star wngkha hwnkhe aroni o chini meaning belai khe deep. Seven star ni meaning kaisa wngkha hwnkhe o TPF achaimani saichung ya. TPF ni loge o chini North East seven state ni loge tongo. Tripura no karwi tei seven state North East ni loge o, North East ni loge bai baksa khlai TPF achaijak. Aboni bagwino TPF ni choba o chini North East ni indigenous rok joto phan rwjak, hamari rwjak, yarwng yathang suhorjak khe achaimani bagwino o seven star chwng oborok narwgo. Tei seven star ni obo hai meaning tei kaisa uanama singsa phaigo, seven star wngkha hwnkhe immortal power. Seven star wngkha hwnkhe immortal power. O power kuno din cheya, kuno din thwiya, bo haino juge juge no kwplai wngwi tongnai. Aboni bagwino chwng seven star no arwngbo narwgo. Phiya ba seven star no chwng kisa pring khlaiwi athukri chwngrwi rwma khamu. Tamni bagwi aro jagao mukutni design no achugwi tongo thangkhe aro chwng nugo o ha, Tipra ha. Hani bwsa, hani bosong, baithangni ha-o, hani bagra wngwi chwng kusung kusung twi phaimani o ha nokphang gwnang. O ha nokphang gwnang. Aboni bagwi o immortal power bo bahai khe phai wngkha khe o hani mukut, o ha-o no twi pherwi phaimanai ha si hwnwi aro kaham khe introduce khlaiwi, focus khlaiwi a seven star bai. Aboni bagwino o flag nukheno sai mano, Tripura ha-o tini joratwi hani bwsarokni, tini joratwi hani bwsarokni chwng nukha 70 years of democracy country thangmani pore Tiprasani choba kwrwi kha. Tamni bagwi choba kwrwi kha khe o ha tei dophano rokha khainani bagwi, o ha tei dophano sakni baithangni power no rule khainani. manani bagwi choba kwrwi. Aboni bagwi 2014 ni 30 tarik June no 125 jona bai, only 125 member bai ha chini hinkhe sason chini ma wngnai hwnwi chobani mari, khakchangma mari, kwbwini mari, chobano kechen gosiya, compromise khaiya, kwbwi bai kwthar bai kwplai khainai tei o phan bosong to bosong, kusung to kosong, komor phlaiya, thwi phlaiya khlaiwi o dophano chwng kwthang twlangnaini bagwi o flag bai chwng TPF ni marino focus khaiwi. Aboni bagwi tinini o sal wngkha belai kheno o Tripura hani tei waisa kwthang wngsamani sal, tei waisa revive khaisamani sal, 30 tarik June achaimani teibo important. Tei kaisa o 30 tarik June no tamni bagwi TPF achaikha, abono chwng joto muitu ma khainai. O Tripura hao chwng nukha democracy country o thangmani ulo June mas wngkha hwnkhe no Tripura hao danga nangmani mas. Chwng jotono sikha June phaikha hwnkhe no 80 sonni dangani muitu mano keba, 2000 ni dangani keba muitu mano, mini danga maje ma bo bisi brum kisa misa nangwi phaimani no jotono muitu mano. Bophro o Tripura hao hani bwsarok hatani illegally migrants phaigwi borok bai tangtharjak, butharjak, para para hor soksajakha, para para thwikha, kami kami maya karkha, machaya manungya thaipung chagwi, thaipung rukjak chagwi, miya rukjak chagwi, bolong halongo nok khibi ma tong, bo jorago, June ni jorago. Aboni bagwi June mas wngkha hwnkhe danga mas. Tripura hani itihaso June mas wngkha hwnkhe danga mas, tei o June wngkha hwnkhe Tiprasarok dukho mamani tal, Tiprasarok chenmani tal, Tiprasarok mechenjakmani tal, Tiprasarok satokjakmani, butharjakmani, thwi riyormani tal. Aboni bagwi June mas wngkhe Tiprasani thwi bai se o ha watwi wagwi. Aboni bagwino o June mas no jotono muitu khaikhe okra chakra jara danga majagwi phainairok, borokni kha khamani tinibo kha sro sro wngwi phaio. Aboni bagwi o June mas no bidai rwnani bagwi, o June mas phaikhe borok rokni kha o kaisa uanamani, dukho tei jontrona muitu mamani no tei waisa kha kwthang, kha kwplai, wakhorok tisagwi kwplaini mari tubui phaimani no June ni paithak, June no bidai rwgwi June ni last o, o June tei June ni danga Tipra ha o chwng achai rwliya, Tiprasani thwi kochok rwliya, Tiprasa twi chobago chenliya hwnwi swmai tangwino June no bidai rwgwi June ni paithago Tipra People's Front hwnwi achaigwi. Aboni bagwi tini no 30 June belai kheno kaisa laibumani sal, belai kheno kwplaini sal, belai kheno uanama singsa sal. Obo hai salno chwngno tini God blessing rwmani bagwino chwng tini o Tripura hao o kwplaini sal ma phidi. Aboni bagwi jotono paiphlaiya hambai, sara Tripurani Tiprasarokno chwng tini oroni wngwi koktun rohogo, birokni thanigo khukphang rohogo, o Tripura ha 2014 30 tarik June ni simi no achaiwi swmai tangwi bachakha TPF. O ha chini, ha chini, ha chini sason chwng tobonai, tobonai, o sal tei bisi dwkya bwskango kiphilnai, kiphilnai. Aboni bagwino tinini o swmaino tei waisa muitu khai rwphigwi. Taklai chwng tini coronavirus pandemic ni jorani bagwi chwng kotor gathering khlailiya. Kwbangma chini thangphai ba coronavirus ni jwngjalo chwng jotono kisa social distance tei restriction no chwng jotono follow khaiwi ba obey khai tongmani bagwi chwng tini kotor khe gathering khai khainani tongmani khaimaliya. Joto division no local wise khlaiwi khaijagwi tongo. Tini chini o head office o bo chini chwng local wise khe division ni wngwi khaijagwi tongo. Tei youth ni wngwi bo o jaga o khaijagwi tongo. Aboni bagwino tini o Tripura hao chini o flag ni banner ni tei achaima salo obono sago o hao 125 bai bahai khe achai thang thang khe youngster youth generation bai se o khorang achaigo. Aboni bagwino tini youth rokno tei waisa kwtal khe saphigo, youth rokni thani message rogo. Jephru youth rok ha tei dophani bagwi kwbwi kwthar bai bwkha bai khlaiwi bachago, aphuru o hao kebo o subo shokti kasunwi narwk maya. Aboni bagwino 7 years Tripura hao TPF ni shokti no kwbangma o subo shokti internal, external, dopha bai dophani bisingo kwbangma kebeng wng phaikha TPF no kasowani. Kintu kebo kasowani phan kwrwi, dophani karwi phatarni borok o chobano kasonani bagwi kwbangma policy khaikha, kintu o chobano kebo kasoi narwk maya, teibo bwskango thangrwk thangrwk teibo kwplai thangnai. Aboni bagwino youngster bai achaijak tini o TPF ni phana, tini o TPF ni choba, o chobano kebo kasogwi narwk maya. Kuno rajnoitik shokti, kuno dhormiyo shokti, kuno oshubo shokti o adorshono kasogwi narwk maya. Aboni bagwi bwskangni salo chwng teibo chini tini joratwi 7 years o chwng kwbangma chwng chini samung bwtango chwng nukha, chini samung kwplai khaimani chwng nukha. Supreme Court o tin tinta case tabuk choliwi tongo. Supreme Court o tin tinta case choliwi tongo. NRC, CAA tei tamo National Register of Citizen, Illegally Migrants 1948, 19 July ni pore je phainai no borokno out khaidi, chini ha chini sason chini yakgo rwdi. Chini political power, economic power, socio power, joto chini ha chini sason si mangnai hinwi choba khainai o flag banner bai chwng tini International, National, Supreme Court, Bharat ni joto ni slai India ni high bichar justice ni jagao thangwi chwng choba khai tongo tei o choba tini kwplai ni bwkhago thangwi tongo. Tini corona virus pandemic ni bagwi chini o hearing, last hearing 2020, 18 March o tongmani stop wngwi thangwi tabuk pending o tongo. Haiphano daitino phainai bwskango 9 July go tentative date, 9 July go tentative date o Supreme Court o kasagwi mano. Phiyaba tumung corona virus ni kisa phano tabuk je situation tongmani abo komiya, barigwi tongtrwng thangkhe ba a date change wngphinai. Haiphano phainani kasugwi tongkha, phaisagwi tongkha. O case no ba o chini demand no kebo kasugwi narwk maya, NRC wngnai wngnai, o kwchak choba, kwbwi choba, kwplai choba, oni banner ni mari chwng manai mannai. Tei chwng CAA, TAA Supreme Court o choli tongmani bagwino tini Tripura hao CAA lagu khaidi hwnwi India government phano kok sarakya mwthagwi ma tongkha. Aborokno TPF ni chobani kwplaini mari, tei teibo kwplaini mari chwngwi tongmano. Chini o Supreme Court ni case o, o Supreme Court ni case o kwbangma kebengna bagwi Rashtriya Satkotha Samaj hwnwi All Bengali United Forum rokni thangwi borok chini case o intervene khainani bagwi Supreme Court no sankha. Kintu Supreme Court o borok option rwjakliya, borokno opportunity rwjakliya ni bagwi borok chini case o interfere ma khailiya. Oborok bwswk kwplai. State government no three times counter file khaiphadi hwnwi Supreme Court order khaimani borok one time phano borok attend wngmaliya, three times pore fourth time o khe borok tei kok ma saliya hwnwi stop khairwjakha Supreme Court o borokni sanani kok kwrwikha. Aboni bagwi bichar chini pokhe phaiwi tongo, Supreme Court ni thani chini biswas tongo. India kaisa democracy country, democracy country bo chaja chaya je phang kha khe Supreme Court je high court, jotoni slai highest je justice ni court, obono chwng tini jora twi naising tongo, chwng uansogo, tei biswas khaikhe, believe khaikhe Supreme Court chwngno sure justice rwnai. Aboni bagwino democracy thangwi tongo, Supreme Court justice rwmani bagwino, tei Tripura ha bo sara India bai baksa India ni citizen wng tongkha khe tangwi chwng justice maya wngnai, chwng mannai, abo chini belief. Obo hai khlaigwi chwng tabuk naisingjak chini Supreme Court ni justice manani bagwi. Oboni loge loge o High Court o chwng TPF ni wngwi kaiba case no lorai khlaikha, kaitham case paikha, TPF ni pokhe no bebak kwplai wngkha. Chwng thangnai ADC election o GK Rao no nordi, ADC election o chini si odhikar, chini chwng si nor, chini chwng si chwng oro chongnai, aro state government, governor yak rimaya hwnwi choba khaimani, a choba bo High Court o kwplai wngwi tabuk ADC GK Rao norjagwi chini borok achuk laiwi aroni bo dokhol khailai tongkha. Obo hai khlaigwi chini kwbangma stable ground no twiwi chwng choba khailaimani, aro bo chwng kwplai wngkha. Aro kwplai wngwi chini pokhe High Court rai rwkha, borokni odhikar tongo, oro Indigenous Day palaimani, borokno palai rwdi. Phiyaba Tripura Sarkar, Tripura Police borok belai kheno weak wngmani bai, belai kheno discrimination khaimani bai borok kirijagwi chwngno request khaikha je oroni go joto indigenous people ya, borok outsider, outsider rok nirokno disturb khainai, chwng abono paigraliya, nirokni safe ni bagwi nirok aino kwplai phano nirokno security chwng kwrak khe roi maya wngnai hwnwi borok surrender ma gosikha. Abono proof je chwng o hani indigenous tei stable ground Agartala o je tongwi tongnai, kebengwi tongnai rok borok outsider ni borok kwbangma tongo hwnwi ma gosikha. Aborok chini kwplai ni mari. Tabok chwng teibo nugo, Biswajit Debbarma butharjakmano twiwi, Biswajit Debbarma butharjakmano twiwi High Court o chwng tabok case cholilai tongo. High Court o chwng case khaiya kho swkang, Pinak Nath, Biswajit Debbarmano butharnaini bisingo jotoni slai kholnayok Pinak Nath song. Borok butharbaimani pore para o amchai o phurigwi tongo. Phiyaba chwng case romani pore wngkha khe bo wanted declare ma khaijak, je jaga nukha bo, bo tabok roichojaknai. Abo hai khe High Court order romani bagwi tabok bo international border cross khaiwi Bangladesh ni phaini ba Bangladeshi ba Bangladesh o kharwi thangjak tabok. Obo hai khlaigwi chwng TPF khorang kwplai khe tisai challenge khai tongmani bai tini oroni je samung hamya tangnai, terrorist samung tangnai rok, communal samung tangnai rok, borok wngkha anti national samung tangnai rok. Omo twi hai criminal rokno TPF choba khaigwi borokno High Court ni order bai, justice bai, law bai khlaigwi mechemwi tongo, sikrigwi tongo, tei bwskango borokno teibo chwng khlainai. Aboni bagwi tini jora tei chwng High Court o case kainwi tabokbo kwchai tongkho. Tei kaisa case wngkha khe TPF O Tripura hao chwng nukha, kwbangma Tipra ha, Tiprasarok jepha samung khaikha wngkha khe, kwbangma allegation khaijagwi, hamya phunugwi borokno case rwjago, case thepajago. Case thepajago, borok case thwngwi rang ri pailaio, mai, musuk, bebak sompoti property pai thango case thwngwi, samung hamya o khiklaijagwi. Othocho borokni palta case kebo rwi manai kwrwi. Thik TPF no first chwng Biswajit ni justice ni bagwi lockdown ni jorago movement khaimani. Corona virus lockdown no swbagwi tangwi movement khai. Tei kaisa GK rok no norwi ADC go bubagra no songdi hwnwi chwng aphuru andolon khaimani. GK rok no nordi chini borok se mangnai hwnwi chwng movement khaidi hwnwi je ma, chwng demand khaimani, abono twi chwng je movement khaimani, road block khaimani, abono borok illegal hwnwi chini against o Tripura sorkar thana thana jotono notice rwkha, case khlaikha. Abono twiwi chini khoroksa leaders no 13 din rwngwi arrest khaikha. Aboni against o chwng High Court o Tripura sorkar ni, Tripura state government ni police ni activities ni against o chwng High Court o case khlaikha. A case tabuk final hearing ba final declaration phainani bwskangni salo order khlaijakha. A jaga bo srai srai khe sajakha je High Court ni Chief Justice bai India ni democracy country go jephru chini rights violation khaijago in anywhere in any time, jekuno jorago chwng chini rights violation khaijago, jekuno jorago chwng attack khaijago, jephru chwng violence khaijago, aphru chwng protibad khainani, aphru chwng oppose khainani, aphru chwng condemn khainani chini rights anytime no abo safe. Aboni bagwi chwng khai mano, aboni proman tei aboni bebakno rai wngmani porei tabuk final state government sajakha, order khaikha. Khorok bwswkno sara Tripura o movement khaio, andolon khaio hwnwi TPF ni bumung twi nirok case khaikha, aboni charge sheet joma rw phaidi, omono dakti dakti ma pai rwnai hwnwi. Obo hai khlaiwi tabuk High Court o bo case kwplai, Tripura hao Tiprasarok satokjagwi phaimani, aboni against o palta case kebo government ni police ni against o case khairokya TPF khai tongo, aboni bagwino TPF bwskango jekunu illegal act, jekunu illegal act chini chobani bwskango kebengwi phaikha hwnkhe TPF bono mukabila khainani bagwi ready tei khaiwi kwplai wngphinai wngphinai. Aboni bagwi tini chwng o foundation ni day o kisa short message aswkno bwskangni salo o sal phaiyani swkang chwng teibo kwbangma samung kwplaini mari chwng manphinai. O hao kusung kusung bosong tongwi phimani, kusung kusung bosong kwthang tongphinai tei TPF ni choba kwthang tongnai. O flag ni je meaning, je chobani kokthai, o kokthai chini nogo nogo borokni khao khao kwplai wngwi ma bachanai. Aboni bagwi TPF no hamjak khe dophano nwng hamjaknai. Dophano hamjak khe nwng TPF no hamjaknai. Kwbwi kha bai ha tei dophani bagwi yokna muchuk khe nwng TPF no support khaiyawi tongwi si maya. Je hano hamjaknai, TPF no hamjaknai. Je dophano phiyokna muchuknai, nwng TPF o support khainai. Je rang, ri, lob, lalos no hamjaknai wngkha khe bo TPF ni against o kok sanai. O Tipra hani bo bwsa thwi kwthang tongkhe bo o hani bumani, o ha amani maya, ha amani kolomtwi, o ha amani mwktwi bai torwi logwi phaimani wngkha khe TPF ni against o kok thaisa sarakla. Je borok tini o Tipra hani Tiprasani bumung twi phano TPF ni against o kok sai tongnairok, borok o hani thwi kwthar bai takjakya. Borokni thwi, borokni thwi illegal Bangladeshi ni mix up wngjak thwi rok simino tini o TPF ni samungo kebengwi bachanai. Aboni bagwino je kebengwi bachanai, bo ha amani against o bachamani kwlaio. Aboni bagwino o ha amani against o bachanai TPF ni chobani bwskangni bo kebengmung wngwi o ha ama bono nakarya, o hani bo komorwi sima thangnai. Aboni bagwi chini choba, kwplaini choba bwskang salo teibo chwng kwplai khlainai. Tei bwskangni salo o salno chwng teibo kotor, kaham, naithok, kwplai, nok nok khe o salno teibo chwng hohom dodom khlaiwi o salno yachak lainai. Aboni bagwi tini o flag banner ni chobani kokthai bai, o banani phan bai chwng o state level o simiya, North East level, national level, international level thangwi choba khai tongo kwplai mari no twiwi. Aswkno ang wngraswk tinini bagwi TPF ni kwbangma activities, kwbangma achievement, kwbangma movement chwng sagwi sabai maya o banani phan bai chwng bwswk jora twi TPF samung khaikha. Abono chwng teibo khwnalainai kwbangma achukmungni pandani bisingtwi. Tei jotono hambai tei chobani chibai tinini bana tisamani salo o kokno sanai. Tipra hao kwbwi tei kwthar bai samung tangnai hwnkhe nwng TPF o yapri royai yokya, nwng TPF no support khai yokya, mase ma khainai. Tomono o ha tei dophano yoknani naiya hwnkhe nwng TPF no hamya hwnwi si yokya, nwng TPF ni against o busu busi bachanai. Aboni bagwi TPF ni support o bachanai o ha tei dophani yokmani chobano naituknai. Ang kha khaikhe bwskangni salo kwbangma ha tei dophano hamjaknai, kwbangma lub lalaso, kwbangma kebengmungo kwchagwi tongnairok nirok ongkhagwi phainai kha kwthar bai khlai, kwthar chobago, kwthar mothago, kwthar khorango. Ang kha khaikhe tini o jagani chini je message, kokmung, kok bokhri nirokni khao khao nogo nogo thangwi soknai hwnwi. Jotono hambai tei chobani sibai. Yok pai kisa, chini public rok je sengkrak rok, TPF no mane abo thangnai borok no kisa muitu 1 minute muitu khainai mane chwng kuplai. Order khaidi do, joto hani bagwi tini rok no twi. Khaidi hwnkhe chwng chini.